Hola amiguitos, ¿cómo están? Adivinen que hoy vamos a hacer un video de los que más a ustedes les gusta hacer. Bueno, miren, este video se trata de slime. Y sí, este slime es comprado. Miren, es comprado. Venían aquí en esta botellita, miren. Y adivinen que vamos a intentar lo de sorpresas felices y juguetes divertidos. Que sí conocen, ¿verdad? A sorpresas felices y juguetes divertidos. Adivinen qué es lo que vamos a hacer. Le vamos a echar agua caliente. De hecho, aquí tengo el agua caliente. Está fría, más bien, ¿sí? Porque esta la vamos a calentar. Pero adivinen que hay un pelito aquí, hay un pelito aquí, hay un pelito aquí. Pelo. Me cae tan mal, miren, miren, aquí hay un pelo. Pues, miren, como los slimes se pegan por todas partes, les voy a enseñar una técnica. Bueno, que ya saben cuál es la de sorpresas felices y juguetes divertidos. Bueno, como ustedes ya saben, tenemos que grabar una noche por cosas que ustedes pronto sabrán. ¿Ok? Bueno, miren. Ahorita yo apenas llevo 5 videos o 6, no me acuerdo cuántos llevo, más o menos. Pero por favor suscríbanse a mi canal. Adivinen que me encontré otro pelito. Miren, este está colgando. Miren. Bueno, no se nota ahí en la cámara, pero pronto van a saber. Bueno, miren, este se lo han comprado, por lo que ven. Miren, por eso no tienen que comprar slime comprados, porque miren, saltan por todas partes. Tampoco esto es un slime, miren, lo voy a estirar, ¿ok? Ay, es un pedazo, miren. No, hombre, guau, qué padre slime. Miren. Miren, ¿esto qué es? ¿Qué es, amiguitos? ¿Qué es? Explíquenme. Esto no es slime. Ay, se partió, miren. Bueno, esto no es slime, amiguitos. Como saben, esto no es slime. Algo que les he querido pedir muchísimo. Oigan, por favor, los que... Ay, perdónenme, me voy tanto la cámara. Comenten abajito si quieren que haga 24 horas en una caja de cartón. ¿Sí? Oh, miren, de hecho, ella es mi princesa favorita. Ella es mi princesa favorita. Mírala. Ah, bueno, miren. Bueno, ahora sí, con lo que seguimos. Con lo de el slime. Bueno, voy a ir a calentar tantito solamente esto. Mi creation. Chicos, perdónenlos por dejarlos tanto tiempo.
sin, sin, sin venir, sin grabar más bien. Bueno, ahora sí, con lo que seguíamos. ¿Sigamos? Ah, escuchen. Se está calentando, se está calentando. Ah, y bueno, miren, les voy a enseñar cuál es mi pinito de Navidad, ¿sí? Nada más que como mi abuelita Conchita, a ella no le gusta, bueno, sí le gusta poner, nada, de hecho aquí vamos, bueno, sí le gusta poner pinito de Navidad, nada más que como no hay tiempo porque ellos trabajan en una empresa, por eso. Y por eso me cobraron este slime mega gigante. Este slime mega gigante. Miren. Es todo esto. Todo esto es. Dime, miren, esto bolota. Así, bueno, miren, ahora sí, ay, perdón. Bueno, eso es. Y ahorita, adivinen qué. Tengo un hermanito. Like si ustedes tienen hermanos. O comenten allá abajito. Todavía no. Bueno, esperen. Les voy a enseñar el pinito de Navidad. Ese es mi pinito de Navidad. Ay, sí, es que está colocado. Bueno, lo voy a traer. Bueno, este es mi pinito de Navidad, nada más que todavía no está decorado. Ah, y... ¡ay, madre mía! Y yo lo hice. Aquí dice el pulpo, un pulpo, aquí dice. Que, por cierto, ya me los hacen los 5 minutos que puse la agua a calentar, ok, ya voy. Chicos, y como les había informado, mi abuelo tiene el calendario del 2019. Bueno, ¿qué tal? ¿Qué? Sí. Mira, ¿quieren mirar mi slime? ¿Quieren mirar? Miren, esto es mi slime. Esto es mi slime. Y también comenté allá abajito si quieren que... Porque tiene la puerta abierta, güey. hagan... Que casi se mete el pinche loco. Anda un loco, güey. Tenemos que van a comprar cerveza, Está vestido bien raro. Bueno, ahora esperen un momento. Ah, bueno, estaba enseñándoles mi slime.
filme. Ya lo vieron. Este es mi Slimer, que lo amo. Ahí voy. Todos los días está marcando y no la contestas. Que a qué hora le marcas, dice. Que a todas horas. A todas horas te marcan. Sí, está diciendo. No, que no te creas, dice. Dice que ahorita marcó que era miércoles y que le dijiste que la marcaba el miércoles. Es que se me ha marcado, dice. Dice que te quiere mucho, dice. Dice que no le contestaste. No te creas. Dice que te marcas. No, dice. ¿Qué iba a decir esa? Están en el hospital de mi por salud. No, dice mi mamá que se había quedado que se quedó en el hospital mío, güey. No, no sé, no quería saber que iba. No, medicina. Le checaron la sangre. No sabe. ¿Cómo salió tu salud? Dice. ¿La qué? Ah, ese miedo. Sí, dice que le digo, oye, dice mi mamá, dice tu abuela, que no le vuelvan a hablar de eso. Oye, el aparato. ¿Qué hizo? ¿Lo dijiste? Bueno, al parecer mi slime. Pero si lo ponen a la alarma, ¿dónde le Ya le eché el agua, ya lo moví un ratito. Y adivinen qué. Lo que salió. Esto. Esto fue lo que salió. ¿Ok? Espérenme. Esto. Lo voy a estirar, ¿ok? No, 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 no. Se los juro, se fue volando. Volando, amores, se fue volando. Ay, no, ya se llenó de cabello. Esto. Y like si ustedes aman a Kimberly Bell, que cuando ella es pantoja. Like. Bueno, esto es todo por hoy. Bye, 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 bye. Y voy a estar sorteando un iPhone X, unos tenis Nike, ya saben, y una compu. Bye, guys.